Куыд алы ирон адӕймагӕн дӕр, афтӕ мӕнӕн дӕр Хетӕгкаты Къоста у мӕ литературон налхъуыт-налмас. Ӕмдзу кӕнын ӕнӕхъӕн цард дӕр йемӕ. Куы уын зӕгъон, ӕмӕ йын йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Ирон фӕндыр кӕрӕй-кӕронмӕ зонын, уӕддӕр уӕ нӕ асайдзынӕн. Ахуыр куы кодтон, уӕд мӕ наукон куыстытӕ баст уыдысты Хетӕгкаты Къостайы номимӕ. Уый фӕстӕ кусын райдыдтон Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы, кӕцы хаста мӕ хӕссы Хетӕгкаты Къостайы ном. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ Къоста у цавӕрдӕр стъалы, кӕцы мемӕ ӕмдзу кӕны, уӕддӕр уӕ нӕ асайдзынӕн, уӕддӕр раст уыдзӕни. Абон сывӕллӕтты журнал Ногдзау сӕйраг редактор уӕвгӕйӕ алыхуызӕн мадзӕлттӕ скӕнӕм, цӕмӕй сывӕллон йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ скӕна Къостаимӕ, цӕмӕй йын саби тӕн цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон зоной, ахуыр сӕ кӕной, уарзой сӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ алы ирон сывӕллон дӕр йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтыл хъуамӕ нымайа Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ.